Ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo amasoko ntanganguvu bwatunganije kuri uwa gatatu inama yahuje abakorera mu gisata kijejwe umuyaga nkuba uvuye ku mishwarara y'izuba n'abakora ibikoresho vyo guteka bitonona ibidukikije. Intumbero y'iyo nama kwari kurabira hamwe intambamyi bagira mu kazi kabo, mbere kakaba kanabaye n'akaryo ko guhamagarira amabanki gushira uburyo muri ico gisata. Inyuma y'iyo nama, abari muri yo bavuye ku ihoteli Source du Nil aho yabereye, bari mu rugendo rwabashikanye mu kibanza citiriwe Ukwikukira kiri muri komine Mukaza, intara ya Bujumbura, ahugururiwe icese imurikagurisha ry'ibikoresho bikoresha umuyaga nkuba wisubiriza hamwe n'ibikoresho vyo guteka hakingiwe ibidukikije. Ihanishagurisha rizoshika kuri uwa gatandatu. Mu ijambo ryo kugurura icese iryo murikagurisha, munyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo amasoko ntanganguvu, Dr Martin Ndayizeye, yavuze ko leta y'u Burundi yashize imbere igisata c'umuyaga nkuba. Rikaba rigamije guhamagarira abenegihugu bose gukoresha ibikoresho bitonona ibidukikije, harimo yama vya bikoresho bikoresha umuyaga nkuba wisubiriza, mu rurimi rw'igifaransa bita les kits solaires, vya bikoresho bigabanya konona ibidukikije iyo turiko turakinjika, ari byo mu rurimi rw'igifaransa bita les foyers améliorés, hamwe na ya ngendeshwa zidutuma twiyunguruza tutononye ibidukikije, dukoresha wa muyaga nkuba dusanzwe twararonse kandi ukwiye. Uno munsi tukaba dushaka kuwukoresha no mu kwiyunguruza. Dr Martin Ndayizeye ahamagarira amashirahamwe ariko arakwiragiza ibikoresho biri muri iryo hayanishagurisha guca ku mitumba hirya no hino amenyekanisha ibikoresho bitanga umuyaga nkuba uva ku mishwarara y'izuba n'ibikoreshwa mu guteka hakingiwe ibidukikije. Nagomba rero nshimire amashirahamwe yose yafashe iya mbere kugira ngo akwiragize ibi bikoresho biriko birahiganishwa muri iyi minsi 4 tuzomara ngaha. Ayo mashirahamwe rero afashijwe na leta y'u Burundi, akabicisha mu ishirahamwe, akabicisha mu mugambi twise Nyakiriza, ukaba uwo mugambi ujeje kwakiriza abarundi bose baba mu bibanza biri kure y'imihora ya Regideso. Ayo mashirahamwe rero turasubiye kuyatera intege, tuyahamagarira guca ku mitumba hirya no hino agenda amenyekanisha ibi bikoresho kugira ngo abenegihugu babihurumbire, babigure, babikoreshe mu mazu yabo, kugira ngo yamona kazoza yuko mu 2040 tuzoba turi igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere mu gisata c'umuyaga nkuba, naho ibice 70% muri 2030 bizoba bifise umuyaga nkuba, mu biri 2040 naho 100% umurundi wese azobe afise umuyaga nkuba. Iryo murikagurisha ryitabiriwe n'amashirahamwe 30, harimwo amabanki abiri, mbere n'ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimo gutwara abantu n'ibintu bukaba buriko bwerekana umugambi w'imiduga n'amapikipiki bikoresha imishwarara y'izuba.